Voilà, créateur du Tchaka, encore ça chauffe pas, il n'y a pas de chien, il n'y a pas de temps. Les artistes de Côte d'Ivoire, travailler, bosser, trop de choses en vue. Voilà, donc, voilà, les gars, abonnez-vous, abonnez-vous, c'est ça de quoi ils parlent. Il y a du temps en vue. À ciao.